damena sumurung nasian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan buarni Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Damang dainang lahina holongan di bagasan Tuhan Yesus atani debata di minggu pasab kedua luhun dung Trinitatisom iman atas surat di Psalmen 122 ayat sada rodi ayat 2. Psalmen 124 ayat sada rodi ayat 2. Tajaha margat kisorin laus tabai hidup hatana. Ede hananakok sian sidau Aut unang Jehovah mandungani hita saima di dok Israel. Sai ngulu-ngulu hita pun tonna ujui di panopo ni rimas nasida dopak kita. Sai nabuluson ni aka aek namar hasahido tongon tondita ujui. Nunga malua tonditai songo pidong nama lua sian sabil libar sabil. Nunga mato sabili jala malua hita. Hido sahat na oras madita salut na damang dainang yado marulang tahun sadadanak laos na ulang tahun iba na tambado muselas ni rohana ala dilehon natoras na lutwiba na hadiah naon liling doon nihirim rohana ima sepeda laos studia pe ibana mangalakka saya dido ibana do tung masai burjudo na torasu lao ibana tu parmiaman didok ibana do tung masai burjudo na torasu dileanau hadiah. Habe sopala niya burjuaw, sopala maloaw, sopala ringgasaw, alay dileodo hadiah tuaw alani burju ni damang do dainang. Ninna ibana do sahat tu parsikola minggu pedi baritaho ibana. Damang dainang lahina holongan di bagasan Tuhan Yesus. Ale adong dak danak nasi sarumpat ulang tahun ibana dilehon hadiah nabi sarumpat sepeda ale lau madak danak untuk parmiaman di do ibana ommas sepeda baru berek ma bagat nai uli nai lau ma ibana muse tu parsikolaan na boto hamudo ola naudon waing sebida beru iso bagak kan inna so tung tiup pamu sigan no law ibana tu sikola minggu tong ibari tahun ibana au marsibida beru waing asai boto hamu inna sarupa do danak na duai sarupa momentum na sopala malonak tindak dadak na dua honi sopala ringgas sopala lusu alaina sada madok burju na torasna bawa dohuk na toras dabur na sadanai madok sepidanai do na bagak sepeda baru nai do di batu duko molo di batu dus tu kita terna dia kita mangina
Damang dainang nahina holongan. Kudang do halak holan mameok ganuf nasa akka haluaun. Mameok ganuf nasa keuntungan. Songo bangsa Indonesia rupani bangsa na sohia rugi, bangsa na terus meruntung. Luar biasa banget tusion di bangsa tahun. Tsunami di Aceh, 25 dan suli mati halak. Olah ribuan kalak no, boha melucutan, habis suli halak ini. Medamu mari di dalam, mati, 25 mati, nak kecelakaan ini. Daripada manggul ibadah si urusut terus, alana minimal kegerotak, enak. 25 rugi bana di 33. Alana rugi bana di 33 ini. Gabibui mana uang pengusaha nuai. Nina meruntung sudi. Daman dainang nahina holongan. Hobbar tusima na pinabuha ni parpesal menon Raja Daud. Laos di ida ibana do bohado pardalanan ni bangso di gebatai. Di gomparhon ibana. Laos di dok ibana autsura unang jahuba. Aut unang jahuba. Kalau tidak Allah, kalau bukan Allah, kalau bukan karena Allah. Dengan kata lain, hanya karena Allah. Holan ala niasi ni rohani debata. Nama dongani mamasu-masu mangaramoti nasida. Nama masu-masu bangsa Israel. Dan malua nasida siap bangsa asing naparimas tu bangsa. Dan malua nasida siap ayat nasumar nabi naroni jahuba debata. Dan malua nasida sian ganuk nasamara namasa di Sodom do Gomora. Dan malua nasida sian saluhut naganuk nasa akka hamaolon dan yadupan di bangsoi. Ausura soalani jahuban. Amang inang godang do halak nama dok. Ausura dan alaniau. Ausura soalaniau, ausura soal tabai songono ate. Ausura dan adong tapi kiri ninna. Jarang dojol madina lahu batu juluh jauh dari batani bagai samulu. Si pata padita beolo do medemu. Martangian malum dari tangiak konon alai Roma paditau alana audu martangiang disi au surah sibulis na martangiang belum tentu benar au surah dah kulahun na dingkani au surah dah kupatupa usahai au surah dan dipatupahami ganuk nasa aka pembangunan dihuriai. Ausura di dirina, ausura di usahana, ausura di pikiranna. Boy madar dan sadar comai. Alai ditiki manat kita sidohonota molosongonota dok ahado pak korhonna molotadok si songono salah duit. Iyo naik komanak kita damang dohok daina. Asa jumono ganuk nasa pangatusion ni parton dionta nama dok. Molo soala di jauh besumanun jo. Molo soala di jauh ba dangadong jolma. Molo soala di jauh ba dan tikosta. Makana takas dulu di bibelta mulai siang pada Nairobi, mulai siang mula ni mulana.
Jahuba do di toppa de bata jahuba matanu doho langito sahak tu ujungna di pangukapon diayakna parpudi tongdo jahuba Yesus Kristus di pardalanan di bangsoi, di pardalanan di natar surat di bibeli tongdo alani jahuba. Berarti kodohono doa manginang huulahu peulau walani jahuba do mangolu peau walani jahuba do kudalani sidalanak kupe mangikuton jahuba do laos ro di ujungna pe jahuba do gok hamuliaun ni jahuba matano on gok hamuliaun ni jahuba maganuk nasaro hatta iduna di dokna. Jadi kalau di dok gok hamuliaun ni jahuba matano on dan nama dok tano on marang na digi tano idau kita do na di dok na tano siya tano do kita jale kumula gabetan ikogok kamuliaon do di bagasar roha nang pikirata nang parnguluta asabui bolusot taganuk nasa akahamaolon parsorion di bagasa parnguluta tamang dainang lagi na kolongan ya do sumodi di masa perperangan arung salah tentara na di buru-buru tentara nasi Aduh. Alai di bereng ibadah dan tolak ni nasida bimangaloi idului ma pertabunian masuk mai mana tu sada lubang manang boa dung masuk ibadah tu lubangi sial lubangi di bereng ibadah do di luar di lubangi ngagudang kasurdadu na merdan jala tarbigi na mangalului asal dapot ikon ditembak asal dapot ikon mati mengkitiri matentara mertabuni alai martangiang tu ibadah matangiang namanya ali jahuba di bata asima rohan biaru bunima au bahenongmu di bagasan polong ni habongmi aitung pabobok mabetu turu lubang tupit tuni lubangon di negara di tangyang alai botohamu lu manginang dan betu naro itorodo lebe-lebe maberabang-rabang ada bahasa Indo bahasa Batak di lebe-lebe nama berabang-rabang akalak Batak justru bukan arong bu aku boleh budoan no warna boleh ditanami arong na tersinggung itu siya bukan mau lebih dulu damang daerah na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus laos memang alani ima Roma kasurdadu na bangalubion di dereng harapang-rapang berarti dah harong jol may bagas pendek sari turupani madua masurdadu na martabunion na meliaron main iman Tuhan tutudang pangiluat kina nilihong alay nilihong ko duha duaw dia ay matiti rabang-rabang pemadua duaw nilihong inna ibarat dihita na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus met balga dohok godang manang otik ni gadup nasa natapay hutihut di bagasa parngulwot taon pasu-pasu ni debata di bagasa parngulwot ta ukurat tadui alay si patay do mabahe kita malua alamolo ta parhatudos damang dohok daina sarupa na tarpasu-pasu nabugus dohok namamora di ekonomi sarupa na tarpasu-pasu alay
ala diboto anak nina bogosodo hinalungun di parmuluon ringkas sakaya lakon nasi sekolah mangat dang pola sulangan kira pumupung dak danak nuai itu kan kesulangan mangan mau lo sulangan dang arang dang ngoton ni mangan apalagi so siswe so selerana si panganon ni do ikawi iba ini kau rahat sidang nalau ton dong online. Ayah haru bulung-bulung haron. Oke. Ima zaman muai. Anak nina morai tu pasal luhutna. Mangape mau. Mersi ajar pe mau. Ikut ajar. Habe bolo anak nina luhun nakani, napogos nakani. Dan sangat atoras nama do mersiagar budak sangat urubi joawin dan atoras naro beta jo tuledang mangobak beta jo tu hauman manemprot beta jo tu hauman payesun bunani akka suwe-suwenanan alai dia dong sadetik ki naotik pe mersiagar ibadah macaha ibana di guru hon ibana garup nasa parsiajaran alai moto ibana lumun dang adong les dang adong pripat isi ate molo istilah nuai dak kiai ibana remedi alai roma kada danak les na luar biasa sikola na bedirin mula ade ia jari bina maulan dulu ia jari modok-modok ngantu akbar ini giliran badari marsi ajar marmeami lo ima dak danak nuai parsorio doi parsorio sitaono ima namasa berarti namang doho daina sarupa do pakor hon niganup nasa aka nama sadihita alai kuboto otta do bolos yang jauh badi bata kalau kita sadari bahwa semua itu berasal dari Allah berarti kita pun di dalam setiap situasi pasti giat. Anak-anak pasti rajin belajar, mau dia susah hidup orang tuanya, mau orang tuanya harus bekerja keras tiap hari. Jadi sudah susah, sudah termasuk-masuk, sudah. Na tua-tua nak kani, na fokus di ekonomi i, mamora ibana di pargel lengon nama lo, na bisuk. Ati na mandiri minimal. Alai bolo anak ina bagus naki, ntar pasu-pasu sudah di harta. Alai tidak danak muha. Alaniaha terlena. Tidak tahu. Makanya sahala profesor bolo tapar rohahon, bohado pendidikanina dengan bohado pendidikanina dengan nuai ikut bayanota. Makanya itu profesor itu kan di TikTok orang berjujur itu tadi ini. Itu ibadah. Kalau seseorang sudah melawan profesor, jangan harapkan yang melawan profesor jadi profesor. Jadi bu itu dari profesor. Oleh pisur dari dukna, mangalu bu ya teh. Dan si pangoloi. Molo sahalak boy mangalu doktor. Berarti ulah karap pun ibadah dari dokter toh. Molo sahalak mangalu natorasna, mau dong. Ingat untuk anak-anak yang remaja, yang naposo. Ya. Jangan sekali-sekali melawan orang tua. Sekalipun kalau bisa jangan. Ya. Las bohamin na begal-begal darahai tong ulah kasih jubuli.
Langarong na berujung na marnatoras yakin doang. Na bigel-bigel sinuayo. Gak ada itu yang baik itu. Molotai hudi utun do si songoni ima generasi aha mas songoni. Itu kan? Jangan pernah coba-coba ikut begitu. Apalagi yang masuk persekutuan Naposo Bulung dan juga remaja. Itu akan memiliki madesu, masa depan suram. Damang dainang na hinakolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Songonido galup nasa kaparmuluon natapai hutihut nama baik edion. Ima songon ede natar surat di nomor 600 ya berusia dabuk kajo. Sikopdo asini rohan. Amang inang jelas na 3 halira di baritahon taringo si John Newton. Ate. Nama ciptahon laguon Amazing Grace. Ala asini rohani jahuba di bata halongangan nasian jahuba di batado bui mabahen ibana mangul. Bui mabahen ibana dinalahu berkarya. Bui dinalahu patupa galup nasa akanauli doh nading gagami pasu-pasu. Makana semua kami sendiri. Dan ngadong do penatuntas puan. Na menciptahun lagu. Ngadong tiga-tiga bolo notasina sairna ale hira swadong do penapas. Mungkin dan tikina do pian. Alanya hadang na murah-murah mulai di Martondio ni. Alai bolo si John Newton takas do ibana bohadi bagasa parmuluon na nang pe maol parmuluon nai nang pe susah ibana sian nasoboi marnida gabi marnida alai di bagasa partondion tarida matutu bohado halongangan na pinatupan di batari bagasan parmuluon tarida matutu bohado gadup nasa kading gambasa di jahuba di bagasa parmuluon bohado kita manginang alanita pasomal somal majo madok alani jahuba ausura soalani jahuba ngama ago biar somonido mulut tau ausura soalani asini rohani jahuba tu hamatian bebida sudi ayo merdusa behita ayu upani dosa hamatian do ay hamatian do upani dosa alai hamulua saliling na do upani ganup nasa na porsea dise na porsea di debata marhite-hite Kristus Yesus si paluai berarti bolo na porsea di jahuba debata mangasahon diri na dang jadi mangasahon jahuba debata nama alanida mangdainang songon na adong di buku acara tai ate takas ahadon Allahu siula monota bolo di bahasa Indonesia di na parjolo berdoa secara teratur dan memohon bantuan Tuhan walau kita mampu walau kita bisa walau sudah biasa tetap berdoa aku mau lakukan ini alai pemartangian do parjolo aku mau melakukan ini pekerjaanku sehari-hari berdoalah terlebih dahulu alanya ala di bagasa tangiang do patudu honota bohado hajojonokta tu debata seseorang itu dekat apa jauh dari Allah itu dari bagaimana dia membangun relasinya dengan Allah komunikasi yang hidup dengan Allah marhite-hite na martangiang ima jadi unang asal di bagasa parmulo tahay nga buhi muramay bolo anak-anak nuay nga ito tayo easy
easy. Neng ujian easy. Keluar nilai remedial. Oras manarohan. Napa dua hon majaha dohok marparsiajari ate. Hatani di bata. Tiga kali di doa manginang buku nabadiaon. Omma buku hamoraon parminotoan habisuhon nasiat jahu bani bata. Artinya tidak ada yang mengimbangi buku manapun. Dan arong dobe buku nau lengkap nau bisu. Nadong di portibion marin baku bibeli manang Alkitab. Jadi bolo sore ingkas sita majahai. Majaha parmudu nope borak do. Olam majaha situasi do nok kita. Majaha kondisi. Alai dang bui mengkondisihon asa dinggan. Dang bui mambai situasi nadame. Pola baluahon diri do jol masih songoni. Makanai koringgas ibana majaha mamparsiajari. Makanya mau di naposo natuari PA do remaja di dok kami tu. Mau diskusikan itu firman Tuhan. Diskusi ho firman Tuhan. Ya. Ido PA penelahan Alkitab. Takolan namar janita. Alai sharingkan. Bagaimana pendapatnya? Bohado padapok ni debata. Sesuai dodok padapok ta. Manang berbeda do. Asata salah rason, asa sinergi bana do pangiduan di jauh bani bata. Dapat toluhon menghindari dosa dan memperbaiki diri. Unang atong sian jauh badoro pangurupio tua unit tasongoni hobar tu tema ni mingon. Alai sotorus sita mangulahon dosa. Bolo topik ni PNB do remaja natuari pendosa menjadi pendoa. Sonari sudedo hita mardosa alai unang benian gabe pardosa na mangulahon dosa. Alai pardosa na mengakui dosa imana martangiang. Pardosa na mengakui dosa dalam martangiang imana mangulu di bagasan galup nasahasit tongan di debata dan na mangulahon dosa ini. Ikomu basian. Ima bolo tak akui dosian jauh bani bataro pangurupiot tu kita. Nabawaton bersekutu dengan orang-orang yang percaya dan membangun kerohanian. Ikonoro marsaor. Ikonolo tu pertangyangan. Ikonolo tu permingguan. Udah atong tarok. Dia hurian. Kristen doho hidup. Dia mau marminggu. Badi hakai. Eso ya apa jumpa kita. Nah. Eso mesti ada. Kadang dosa moni. Lau sarung musero nama do. Eso aku tadi si buang wain. Akadong aku bisa uriya. Wah dong aku bisa uriya nanti. Lagi kunjungnya. Arong semua. Arab semuanya manginang. Seharusnya orang-orang yang sudah memang hidup di dalam Tuhan itu yang bersekutu dengan Allah. Namar tangi yang nakani, nama jaha hatani debata, mempersiajari hatani debata, laos pada dirina sian hadusaun. Dia bukan suka dikunjungi, tapi dia suka mengunjungi. Itu kan? Aisyah, sudah deh. Nah, alana damang dayna, molohola di bagasa parnguluton tadok, sia jauh basa bing doropa gurupio tu hita, alai dangolo hita mangurupi, Muhammad. Alasia jauh bade batado pagurupio tu hita peko siap tu mangurupi.
Molosia Jehovah de bataro pangurupiot tu hita, berarti hita pe manguluma di bagasan saluhut nasi ni roha. Atong damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ate, coba jutai dehon naking bukan de nomor 600 siya. Ayat tulu do obat pe. Atau ngamanginang rahis mananggo marape parnguluota sian debatado pangurupion di kita aibana dona tukpaluaho kita nabataluhon hamatiani lausibana dona lahu pamonako kita mangadu bisa luhut nakana masai monang mahita bolomar dongaton jahu badi batang las marohatta ay didongani do hita ganu pari ganu tiki tatiok mabaga-baga na siya jahu badi batang nadidok na tu hita say na donganak kudu hamu rasi rasa ruwazal lihas yang anon laos ibana ma lub-lub kita mangadu bisa luhut na paralawani atong lam tapajonok lam tapahom parma rab dohon hasit tongan di Tuhani tarpasu-pasu mahita diganuk nasa tiki diganuk nasa akal situasi. Amin.